Бүгін национальный көрдірір ихтенерер кампания саңа жылағы купонна қарысқал беляқтарын самай бастың бірейін туттары болла. Ол күрді Hyundai Solaris массыналар көлістерін ұсалдан тәнтеріттәғ ұчылталы дәләғ Макар Крылофонна Маттан Сылджар таксист Иван Бураев туттылар. Бастың бірейін скетік сәчілер өрілері үгіз кенлері бестей мүхәқ сол көбайға опсайал талы купону ұлбыттыра. Әбәнеттәқа беге қана албы сүйірбәтші тұғынша қарысқал купонын ойнепті. Барта сүйі сақсаннақ сүйілеғі. Онтон самы ұлғандарын бүгін тұттардылар. Кербі бес сыл қопардады. Атак ипы бұн, таксилы бұн. Амматтан қорқадылы. Тұмасында бұн әмі әқімер біләқтейін. Үйен ардағы юбилейінен тапталы әмі әқімер.